E' bella a tutti raga in un nuovissimo video del mio canale Oggi siamo con Fatto 00 che sarebbe Cesco degli altri video Facciamo coppie Ok Fate gli auguri E' un altro E' un altro E' un altro E raga vi raccomando di iscriverti, attivare la campanellina e mettere like Se non raga farò un video dove mi bombarderò di musica No se no ti viene il coperato così lo sai Però se non vi scrivete Secondo me dovete scrivervi E se giocate da play venite nel mio gruppo Perderete 500 euro se non vi scrivete Ma no gli regalo se si iscrivono vengono e gli presto il mio account Anzi che si iscrive se arriviamo I 50 iscritti Noi promettiamo che regaliamo lo account di morte Prestiamo a proposito Cioè prestiamo a Sino Che regaliamo Ne ho bisogno ok Ehm Marti Ehm Come titolo cosa hai messo? Ehm Ehm Dopo il titolo No si è vero Ah beh Non è che sto facendo una live Facciamo questo video Onnichè che faccio vogliamo la Rick Dance Ti va bene? Eh aspetta che però la devo selezionare Io ce la faccio come primo Onnichè che facciamo vogliamo la Rick Dance ok? Ti va bene? Ehm Io faccio Ganda Style Ah bene Ma sono un palap Palap Ehm Va bene Però io faccio Alieno Io faccio il balletto quello lì ok? Ok Tu fai la Rick Dance Players Anche players davanti No quello lì era un alieno Braccio da piccone Arrivò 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 Poi qua ci stanno tanti di quegli alieni ah no erano ieri oh sto ieri mi ha leggerato è il laser certo ecco lì dove da me è però che avevo visto anche un nemico ho ucciso no vedevo che lì non sparava qualcuno o qualcosa eccolo lo sento attento arrivo non ho armi eh vabbè ma sto là se non colpisce vai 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 bro vuoi di vita eh sì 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 aspetta però ci curiamo prima se no è impossibile fatti fatti no però balliamo un secondino dai facciamo la ricredita aspetta ah posso basta ma vieni che ti do alcune bende dammi frena tieni ti ho lasciato qualcosa dammi dammi aspetta eh bro forse rifinisco no l'ho finita fatti le tutte scelgine se li vuoi tiene uno scelgine due scelgine vieni eh comunque ok comunque l'abbiamo ballato sì più piccoli di morti è anche bello ma a me non piace tanto è bello ma è troppo è piccolo eh sì anche ma poi è un po' un po' brutto piccola verità non è così bello aspetta player no è alieno ah mi vai è pienissimo di alieni appunto oh grazie medici tieni prendi ma no ma no ma no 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 facking fack ah perché no perché siamo stessi oddio cosa è successo oh bro Hai visto una cosa Bru guarda guarda Vai nella struttura qua Guarda guarda Vieni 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 Guarda un secondo Aspetta Guarda vieni vieni No fai così Clicca il tasso per acovacciarti Dentro il coso Non ti salti Salta E clicca il tasso per acovacciarti Sei più veloce a scendere Lo sapevo Io no Allora Hai visto Hai visto O scrivete nei commenti Quale è il letto più bello No però Vieni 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 che ho t'ho l'uccito Aspetta fermo Quello è il letto più bello Scrivete nei commenti La ricreazione A pull up Secondo me la ricreazione è meglio Ma è bene anche pull up Vabbè a parte questo Vabbè dovrò scrivere nei commenti Ah ma è anche ne ho vado No no Sì ciccibombo Ciccibombo zitto Guarda ti spa Vabbè Ok Ho esagerato Ho esagerato Arriva Però vogliamo andare Via da qua Appunto vado a prendere questo Se mi segui Lo andiamo a prendere Ok Ho vengo in macchinina Aspetta che Se la macchina è un'area radio Vieni bro Andiamo lì Eh prendiamo il coso Sì Allora Spogliti bro Scusa Ok Oh Scusa Apri Bella bro Che fortuna Ho preso con la viola Vabbè Oh Bella Rictus Io c'ho la tua Il tuo pompo Per inversione blu Andiamo E' bellissimo Dove andiamo Andiamo Ok Magari in un modo più decente Vedete rega io ho la patente Ho la patente Tu vedi che bella patente Vedi che la patente Ecco guardate come si va Ecco guardate come si va Bella sta patente Esagerato sei Eh no bro Mi dispiaggi ma non so guidare la macchina Però la guido io Jumpa Jump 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 Non so come chiamarla Non ho mazza Vabbè io c'ho di ora C'ho 5 di mazza Bellissimo Oh vieni Che bello Vieni Ma perché devi sprecare già la jump Vabbè La jumpa Una jumpa Qua c'è una bella chest No mi potevi aspettare Cicciobamba La bua Scherzare Ma che cazzo Nado Eh No Vabbè Le stigum Vedi io Vabbè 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 Speriamo di fare vittura reale Eccoli Sono là Se facciamo vittura reale Il titolo lo chiamavo Giochiamo in coppia Con voi Facciamo vittura reale Con voi no Perché non siamo con nessuno Giochiamo Giochiamo Con il mio amico Fata E In coppia E vinciamo Come ho fatto a fargli in 6 Sì Ho fatto 6 Eh vabbè Quell'arma fa 6 Il massimo che fa è 9 Frate Undici In testa Sparagli 8 8 Io ho fatto Io ho la mitraglietta Nessuna arma da distanza Ha ucciso Te l'ho stillata Sei proprio un figlio di Gabbana Però non dire la farolaccia Capitolo Posso dire una farolaccia? No Che sbatta però eh Che? Che sballa Brunote Ti va prenditi questi Non mi entrano Però me li faccio Mi aspetti Bene Io ho un cecchino Non devo morire Perché dovrei morire? Hai colpi cecchino? Oh no Oh no Oh no Beh buono buono Quindi Mi piace la mia copertura Oh dobbiamo parlare Ti stavo dimenticando Basta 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 Prima che ci venga una cecchina Allora c'è un altro player Il UFO E' la Spoca l'UFO Usa l'arma quella lei che fa 105 Oh ma d'accemic Sparo io Lo sparo io Tu pensa l'UFO Sparo io Io l'ho capito Ma l'UFO L'UFO Non c'è più 105 Ma chi è? Dov'è? Ah quello lì? Lo uccido io Però dai Mi dissocio Ah tu vuoi essere Non è utile lo stile Giusto Ballano Ah si C'è qualcosa di utile Però dai Wow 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 E c'è da sopra da lì Guarda mia Fra fra Uno di vita Fra Non l'ho tirato Però mi ho fatto sfruttare la nostra nave Io ho il cecchino Aspetta E lo faccio sfruttare un po' di più Che l'ho po' Che stanno sparando Non so Che l'ho troppo Che l'ho troppo Sì da me Da me Due di brutto da me Bro non ho mazzo E allo spas Allo spas Bro si è morto Bro Sei morto Allo spas Ma forse no E niente C'è sì Ma che l'ho troppo Aveva questo poi Questo c'è una scala leggenda Pumpa leggenda Ah questo qua Alla tua regala Al rapitore là Che sbattata Fa una mala lobby Due manufatti alieni Buono Ok In tutto ne ho due Cos'è di spendere questi manufatti Tu hai l'alieno Alieno in che senso La schiena alieno Chimera Ah chimera Certo c'era su mezzo mondo Ce l'ha Lo mettiamo Secondo me è brutto No però è bruttissimo Chimera Amore che chiudeva il video Spero che il video vi sia piaciuto E ci vediamo alla prossima Chimera